Cuotv I^yipv 26 zaang. Zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Oix zuqc longc 10 kuaaiv ndie zoux norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Naaiv deix ndie longc la'maah suix muonc zorpc jienv ba'gi suix setv mbuov luoqc sic hongx ndatv daaih, longc buoz-dauh longx nyei mienh congx jienv ke^lu^mbim nyei fangx. Kuaaiv-kuaaiv oix zuqc fih njetv fih ndaau, ndaauv 28 ndorqc, jangv biei ndorqc. Zorqv biaa kuaaiv gapv jienv lunh benx yietc kuaaiv. Aengx maaih wuov deix biaa kuaaiv fih hnangv nyei lunh benx yietc kuaaiv. Oix zuqc longc ndie-mbuov zoux nekv dingx jienv naaiv deix i kuaaiv domh ndie nyei ndie-hlen. Yietc kuaaiv dingx 50 norm nekv. Naaiv kuaaiv nyei nekv caux wuov kuaaiv nyei nekv oix zuqc doix ziangx. Aengx longc jiem zoux 50 norm ga'naaiv kaux zorqv naaiv kuaaiv nyei nekv bangc wuov kuaaiv nyei nekv kaux jienv benx yietc norm ndopv-liuh mi'aqv. Aengx longc yungh biei ndatv 11 kuaaiv ndie daaih gomv ndopv-liuh ga'nyiec wuov yiemc, zoux kuaaiv-kuaaiv fih njetv fih ndaau, ndaauv 30 ndorqc, jangv biei ndorqc. Zorqv biaa kuaaiv gapv jienv lunh benx yietc kuaaiv. Aengx zorqv juqv kuaaiv fih hnangv nyei lunh benx yietc kuaaiv. Naaiv kuaaiv nyei ga'hlen oix zuqc nzipv nzuonx zoux i yiemc yiem ndopv-liuh nyei nza'hmien maengx. Yiem naaiv deix i kuaaiv domh ndie nyei ndie-hlen, yietc kuaaiv oix zuqc dingx 50 norm nekv. Aengx longc dongh siqv zoux 50 norm ga'naaiv-kaux kaux jienv wuov deix nekv, bun ninh benx yietc norm ndopv-liuh. Zengc njiec wuov deix i ndorqc ndie oix zuqc bungx suo-njiec ndopv-liuh nqa'haav maengx. Gomv ndopv-liuh nyei ndie i bung ga'hlen, yietc bung ndaauv yietc ndorqc, weic nzie jienv zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh ga'hlen buang jienv. Aengx longc yungh ndopv nyomc daaih siqv nyei gomv yiemc caux fuoqv daaih longx nyei saeng-kuv ndopv gomv yiemc. Oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux ndopv-liuh nyei qorng liepc zaqc. Norm-norm qorng oix zuqc zoux hlang 10 ndorqc, jangv ndorqc bienx. Norm-norm qorng i bung qorng-zaux paaiv ga'nyiec maengx bun ninh citv deix. Yietc norm qorng nyei zaux ziouc caux da'nyeic norm qorng nyei zaux gapv jienv. Ndopv-liuh nyei yietc zungv qorng oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Ndopv-liuh nyei naamh bung oix zuqc zoux 20 norm qorng. Aengx longc nyaanh zoux 40 norm taapv topv qorng nyei zaux. Yietc norm qorng longc i norm taapv. Weic ndopv-liuh nyei baqv bung yaac oix zuqc zoux 20 norm qorng. Aengx zoux 40 norm nyaanh taapv weic topv qorng nyei zaux. Yietc norm qorng longc i norm taapv. Ndopv-liuh qangx fai bung wuov bung oix zuqc zoux juqv norm qorng. Aengx ganh zoux i norm qorng weic ndopv-liuh. Nqa'haav maengx nyei gorqv. Gorqv nyei i norm qorng oix zuqc yiem ga'ndiev horpc taux gu'nguaaic, yaac juangc norm kou kou jienv. I bung gorqv oix zuqc zoux fih hnangv nyei. Hnangv naaiv yietc zungv maaih hietc norm qorng, yaac maaih 16 norm nyaanh taapv. Yietc norm qorng topv i norm taapv. Oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux gungh-gaangc ndiangx. Yietc bung ndopv-liuh nyei qorng oix zuqc maaih biaa diuh. Wuov bung yaac oix zuqc maaih biaa diuh. Nqa'haav maengx fai bung wuov bung aengx maaih biaa diuh. Mbu'ndongx wuov wuonc oix zuqc zoux benx yietc diuh ndiangx yiem naaiv bung cunx dorng wuov bung. Naaiv deix qorng yietc zungv oix zuqc buang jienv jiem, aengx longc jiem zoux kuing dingx jienv cunx gong-gaangc wuov deix njongh-laanh. Gong-gaangc njongh-laanh yietc zungv yaac oix zuqc buang jienv jiem. Oix zuqc ziux yiem mbong mbuox meih nyei nyungc zeiv corng naaiv norm ndopv-liuh. Oix zuqc longc ba'gi suix setv mbuov luoqc sic hongh zorpc jienv la'maah suix muonc ndaatv kuaaiv mbaeqc gaengh ndie, aengx lorz buoz-dauh longx nyei mienh congx jienv ke^lu^mbim nyei fangx. Naaiv kuaaiv ndie oix zuqc longc jiem-ngau kuangx jienv biei norm dongc. Dongc oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux yaac buang jienv jiem, aengx topv jienv biei norm nyaanh tapv. Oix zuqc zorqv mbaeqc gaengh ndie kuangx jienv ngau, aengx zorqv laengz ngaengc waac faang don jienv mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz maengx. Naaiv kuaaiv ndie nqenx jienv gauh cing-nzengc jiex wuov qongx caux cing-nzengc wuov qongx. Oix zuqc zorqv ceix en nyei weic gomv jienv laengz ngaengc waac faang gu'nguaaic, an jienv gauh cing-nzengc jiex wuov qongx gu'nyuoz. Zorqv dieh don jienv wuov kuaaiv ndie ga'nyiec maengx. Ndopv-Liuh nyei baqv bung aengx zorqv dang don naamh bung maengx, doix ziangx wuov norm dieh. Mbaeqc ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc wuov kuaaiv ndie oix zuqc longc la'maah suix muonc zorpc jienv ba'gi suix setv mbuov luoqc caux sic hongh ndaatv daaih yaac maaih Buoz-dauh congx nyei mienh congx jienv nzueic nyei, oix zuqc longc da'suqv ndiangx zoux biaa norm dongc yaac buang jienv jiem aengx dingx jienv jiem-ngau, kuangx jienv mbaeqc gaengh ndie, aengx longc dongh siqv zoux biaa norm tapv weic topv dongc.